Talkantula Samoa Entertainment TV le po itula ay usimaya fa fonga fa apupunga na chamua. Wato fale salus fulon masina fo Februari vala walimta upo Samuel le au. Il fa amsinonga ibule nu umol fa tulunga ino seaso. E vala awai lona fa amasinonga. Taru le modia nga leo taunu wai ile fa amsinonga ipen fa maonia mai kumsina. Ule tala maile kumsina leo au pa aulongo itino Filipo. Ina o tātou whasingi e tau manga mta upu. So tanga ile maliu o tama onga o le University wa Samoa tu au Maletino. Talu mai aperila lua tasi o lua tasi. Sau noa wa pa au o le to'atolo lo tau fia ilano lwa inga leo. E au fia i Samuelu malona to'alua. Ta ua e au pa au le tātou whatal noanga. Ua molia Samuelu ilona whaio ni whamtalanga whaadu maluma. Pe tai. Ele o whailo mai ele mafua anga o le tau fia i o lona to'alua. O le isi o lo to'atolu iai o tua ia leo le tau mawhai e whaalafi Samuelu. O sosuenga leo o whaia nei mamoli ai Samuelu e so tanga umalawa ile maliu o tu au Maletino. O le maliu o tu awe o mai nei ele imwhai o na mawe leo ni moli mawe moli ai le whaipule. O whaleata le sungali moni ayafi le ana tua ia Samuelu ilana moli mau. Manga na ai le whanau mai ai o le moli anga o le whaalu maluma. Whaasanga ia Samuelu wale tina whaipisi nisi li tausanga taluai. E so o tanga fo ili maliu tu au. Ele i tāpunia le whaila o sa ilinga leo whaasanga le maliu tu au Maletino ai o tāpe nai nei lo ia tu maoti e watu sa o le tangi le ai ngau le ua maliu ma Samuelu i le whaamsinonga po le private prosecution ina ua le ma whaia leo o no lato mawani wha maoninga o moli maua Samuelu. Inisi o tala, ua fola mai le minista o ngā ruenga tele le fio ngā olo a fua fiti wa ai respe pa le malo le sabali le vai asonei. Pe atu sai ma fuafuanga, o iei nei mo le mlai wa alele sa fuafua e fausia i tia vea. O le asuia e avea ma malai e fa atutu ai solar panels e ngau si ai le wila mai le la. O lo sao no ai o le nuspe pa le malo o le fai unga e tipi i tua le malai wa alele. Ia wha o ngā ai tupe whai tau miliona le malo na wha alu le whai taunga o whanua ma wha alau mama. A wha atutua i loa solar panels e o ngā tele e inivesi e le tupe mo le elitise wha whawina leo lo fuafua i o atu le tausanga lo o lua lima ua se lau pasene le kava le wila mai le malosi wha whawina mo Samoa. Taiminei na al tolu 10% o lo o iai. O le tamo whaiai o le lalangi ia ngau sia mai le wila mai le la o le vai o le savili ma isi elemeni e mawai le wila le fau o lo abe iai le langolango a Samoa. E le ngata ina tau mofie ai o le puipui ai o le sisio manga ma fianga o le afu o le lalangi kasa mai whalenga o si oloa ma le ngau singa o le suau le ngata ina whaititia ai wasi itia lava lo na tau ngata ma si ita iai fo i tau o le soifuanga i le tele o malo le lalangi. O ta wale fionga olo le pepa le malo pe aso longa le leia i pea e o atu ia o ki topa Novema o le tau sangofo wa tino mai wha moe o solar panels i ti avea. Ua whaalauna mai le minista o tanga ruenga whai numera wha mau le fionga mulipola ana losa ale molio. Le taunu ungal so engale na whai i Samoa malana manu lau tio ati na enga whatauli mai na lua o tolu sfulu. Ua mawai le wha ailo fau. I le vaenga 5 tau sanga le matua ilunga o ngā lunu e le aini totongi e tu sa male fitu ono pasene. Ma ngā luenga tausi e le aise totongi e lufu fitu pasene. O le wha ilo vaenga o tamaita i olo umia tula ngā tofi maua lunga i ngā luenga sa iwa pasene luafe sfulua le ose itia le se fulu lua tesima le ono pasene talu mai le lua o lua. O le vaenga o ngā luenga lea loa ia tolu fitu tesima le tolu pasene ile lua fe sulfitu ma watu ititia nei ile lua 5 decimal tolu pasene talu mai lua o lua. O tutongi masani ai masina o tangata whai ngā ruenga e afe lua se la ono sifulu valu talu mai lua fe sulfitu le wasi itia nei ile afe ono se la lua sifulu tala Samoa. O le pasene o e le aini ngā ruenga sulfate simal fitu talu mai lua fe sifulu ma watu ititia ile 5% talu mai lua o lua. O le vaenga tūpulanga ele o ngā pe whai ngā ruenga, na ele tolu 5% le lua o sfulua, ma watu utiti ai ne ele tolu se fulu tesi ma le tasi pasene, talu mai le lua afe lua. Whailo ilo vaenga o whanau e 5 ele sulfitu tau sanga le mātua lo a wai ngā ruenga, po whai ngā ruenga e sultasi tesi ma 5%, e fau le whailo ilo le nā.
Ai ngā luenga ngā osi o loa, e 0.8% tonu mai lua o te silua, lea wai le 1% i le lua o lua lua. O le tuu wha single nei poti ma wha ilo ilo le amwha ia inu wha o ngai le malo. O pisi nisi ma wha la pop tungam tangata mo wha ai unga whai ma tuu wha singa, pe tuu wha ta siai whainga wha bai, e si ti ai le soifua manuia lau tele, e pe o na sao noa le fiongal minsta. Ele e taungo fia i le taitai ma le sui taitai o le itua ngai. Le sunga atu le epa sa i lele ma lia le ngaui, ma le sunga la uofo, fono toe pia la uofo. Ai o le whaipule o sa matau mo fale la tai le sa unanga wha maa lama lama. A le minista o ngā ruenga tele le fionga olo a fua fiti va ai. Ina ua langa la ngā, le tau le tise, o afi ele tise lisi, ma afi ua tau nuu. Ai o le ngau sina o le ele tise wha fowina, ele company ele Green Power. O le la wa nga i whamkalanga al minska. I le au mai o afi. La mea wa kupui i kako renewable energy. Ai mai se wha, leo kau makau e wha kako afi alu le vai. O rongo me ngomole anga. E ala ona o fisili. O nga lea wa lewa nga iai le i ale minskale i meia. A le sokia ngā le mea ko wai le pole wa lewa. A o mea umai a whai sa ruako. O le wa lewa ka ngā ngofoi o. Wa lewa kau ngā solvinga i a mea. A le lai kiki a ngā ko wai. E a longa winga a sa furau kau saka ko wai a ia le sa ye mo moa. Longa le sa mea o e whai. Nau whionga le whongwhitelai. O le kaimbin ngei. E le ai ma se afi hydro. O whare kong. Nā le rei whawhikai rea li o le whako a maua mai le ki mua maua singa sua vai e whaonga i a whia. Ai, o le kūranga o le whidima supa senge lea, whakase umara o kata. O le lima supa senge lea. A whai ua kupu le economy. O le mea le kongo whai? Ia, leo maua. Au mai as. Ai lea whai mai ua koenga au mai. Ala, wala whamkala le mea lea. Ia whawhel peso o kako mori. Ia, leo maua. Se tua mai lau whionga mista. Lau whionga. Ia, e pea mole o le kuu fo i le lungo le e la vea lo fiki. Ai se onsa i mai se i whamkalaku ia le kūlanga lea. O le me fi whasa. Me leo ke whai kuai. Au ke kalangoa mai mea ngā. Kalangoa mai pe fia se kupe mau i saura. O le whasa o lima supa senge le kalangoa mai e le kai o le kua ngai ngā ausia. E le mwhai ngā ausia. E ngā kai lau lau korsfur. Me i mai lau korsfur. O afo i e kai mi fo i e kai mi fo i e fluctuate le power. Pe a whape o ki munga. I a la res kaimi. E le ma whai ngā kū mau. I a le 5%. E re kai a o 5%. Ngā le kōru supa sengi. Me i mai lalo le 2.5%. Ia la mea le kupo el mago kai. 2%. Ai sa langa le kupo el mago kai. A le whaka a kupo ngai go walwa. Lau whionga miska. Ngā kupu mai ai longa kai. Ngā kupu mai ai longa kai. O lea nā ngau peo ngō ukala ngō aku ngei. Iu lai kausanga ngei. O leo wa umanga whaka oko wawe. Esi kampangi fo ianga whaalawe lawe ai i ngai ngoi ngai malo mara i pisi. Iu lai kausanga ngei wa a maka longa whaalua kako sola. Lau whionga kai o lei kua ngai. Whaalu ia sola pe 5 ongo kampangi e whaupopo desi koru le ngei. Ia whape ngā loa le on kako o le mei la kako, kako mei le fix fulu ngā le vals fulu. Pasengi e kawa e kako renewal pone. O le... Ia, o le wa... Tāsanga. E le mewi whasa. Te tūle. O le wanga ka oko i a tāsanga ia. O le sa whakali a mai i a kampangi ia e ngalu ingal sola. E nga i a maua le a whai le koe. Al whawela. O la whai kuaka. E le minska aua le au maia le Green Power. E langa iei lo wa fianga le Green Power. Ia. Le ka fiofi ai. Le ka fiofi mai la kampangi. Ia. Maria lau. Te tūlai mai lau whionga le whongkalai o ngā ua whaadua ngā au mai e kai o le kua ngai. Masu kai le mea lea. A le la iau whaakua kunga le lafu. E au mai la lua wha mau maunga i o ke a fia i kongo Green Power. Mora sir fia lau whionga le fo sa uanga i a kui e ki oe.
o le solar company mua le kongo Samoa. Au kai minga o kuangai. O kere popole skolanga a wa unga engineer company nga la o fionga le kai o le kuangai le sa wanga ia kuia ki oi. Le ia o faian mele mga o malo e faingi solar. O lalan mele wai ai. A le ai o kai minga i la e o la green power a mai so angi mo kako. O le company da le grid market. O le te le o le ngā ruenga sa whairpai inga taruai. I le whainga o le tau whaonga lea a fiel company da o le grid market. Ina ia whaonga e tātou le platform, ina ia te le marketi e o i tātou tau whaonga. O le taimi mua le whatoa tātou maua ai, se tau e matua au pito sido na maua lalo. 5 sene. Ioi, aisea. O tātou whiu e whaia tātou tau whaonga la iti. Tātou te le ausia se tau whape. Me le sa leo na o tātou malo le platform lea, company lea. Ina ia mawhaio na o tātou tau whaonga i company te tele o lalulang. Au asi whawhita uli le sa tūlai mai. O le sovereignty currency ar malo. Au ana le isu le sa tau mwhaiwhawho. Le lau tūlai mai whainga malo nei. Nei taimi. Sa ele manato atu fofole. Ele a faina pe fie kuper kampangi e mawai. A le bottom line mo tātou e manuia i tangata Samoa. 5 sene le tau e le unit. Se manu whape nei ua au sia le manu lau tina seti. Lua afe lus full total. Ua se lau pasene le maru sianga whawhawin. O le e whape mai i am sauna mai le fionga i le sui malu whape 5 sene le tau. O tele whaasa oa ni i se wha maumaunga. Ia mai whaafonga mai ale atinu. Sa o mai lalo le lusful sene a Amerika. Ia le tūlanga ngā o mai ei ia proposal so i se tasio company mai wharani. EDF. I au e ala mai i re green market le sa whatu. E le tātou whainga malo taruai. O le nā tau e le iai se VHST me masani. Ia au mainga. Ia ko kiki a kala. Ia o le kaule whakau ai e le IPC le tātou pau ai le atunu. Ia le wo o le teimi le 5 sene Samoa. Ia wha uma kulola ia o la ukala i le mele sa ungoa Yesu i kaika. Wha mai ngā whio aku le piko le sisifo o pepe uma mōli. O lau whionga ke ngofo le piko le a le wai o lau o wheme ke alu e alu koe wha whiula whiwhor sau palungi o lapi. Le ke wha pēr mai. Kou makanga whio ai lunga lau orkele. Le mafuai. E le ise mela wala e le amangi mori a wala laiku. E oi. Anga rei kure le mori a wala o kia ngā ifo i vai kere mai si kui e inga i ngā luanga e whakingo inga. Le lau ke la kudesi aso o kera whaku voi pepe uma mori o laku. Le ai o whaku i whai kule i le alu mai sifo le ngau. Maua kul kaya o la koe pepe si mori. E pe e o kulanga ngā mai whaaloan. Ia. Lau Samoa Entertainment TV mai e pia. Whapopo mai lea so atai au le loko le tua. A whasoifoia.